Lami diri sa bukid guys kay kung wala kay bugas unya nagwan-uwan naghangin-hangin pwede ra ka manguha sa imong tanom nga lagutmon. Idol tungod kay bagyo man karon na ay ulan na ay kanang hangin diri sa amo ang bukid kusog gid ang hangin kusog pud ang ulan. So manang nindot kayo ikaon og mga lagutmon walay gana ikaon sa bugas kay wala pa sudan. So ari tas lagutmon kay maghisgot ta gabi, maghisgot ta ubi, maghisgot ta og kanang balangoy na ata pirmi. Naabotay saging. Mao nang karon manguha tag bulanghoy kay atong gamon og puto. Pilahay ra ibira sa habol magabi nang tingtugnaw ba. Oh, mao nang diri sa bukid magkugilan gyud ta pirmi. Para na kitay maani kay panahon nga wa kay makuot sa bulsa na akay masaligan nga mga lagutmon. So tara. Lami diri sa bukid guys kay kung wala kay bugas unya nagwan-uwan naghangin-hangin pwede ra ka manguha sa imong tanom nga lagutmon. So kompleto ta og mga lagutmon nga tanom mga idol. Ikaw na lang ang wala. Sagbot na gini atong umakaron kay wala naman ni siya naatiman kay sa una mao gini among giumahan. Pero karon naa naman tay bag-o nga giatiman. Mao nang didto na sad ta naka-focus sa atong ubihan. So mao ni ang atong daan nga uma na atay bulanghoy, na atay saging, na atay gabi same ra pud sa atong bag-o nga uma. Oha, so mao ni diri ta magkalot og bulanghoy. Asa ay kut naman ni. Gikuha na. Tuwa man gug akong bana dito sa una oh. The story short mga idol, so naa na gyud ta ay bulanghoy nga gisulod sa sako. So to akong bana o nagkinlo na pud. Hi. Hoy. So mo ni siya nga tong kuha nga bulanghoy mga idol oh ha. Oh mo ni siya gamon na tong puto. Di makitaan. Oh, hana. So ingon ana ra ka simple diri sa bukid.